Ekoreki umupasta oyo mubwikanisa ya Deliverance sensemo ya Ikonge meye county ya Nyamira nigo kigenda takora talibirira linene gati y'abamenyi b'ensemi ya Nyamira nabo iko gusiengima n'ensengima kubolinga nekene ngamangana nakorekanate mo wakilishi babangina kurwa asensemo ya Nyamira mo Sibati Jerusha nigo boigo nere agikeire koromnekyo n'umusekito Fadgard Gitsemba agotwariganirira robotyo Nengana yogo ichania abwase umurandia oyo mukuru ase kanisa ya Deliverance egotoka asomoje oikonge ewodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira asege kore kyobosoku yakorekanete aboigoro magoroba asomorandia oyo akageire kumutachira inse umunyaruka w'emyaka 14 na kumubisa umutungi wa majeime ogiore chileita chimya 310 omwana oyo akororaririe mbeo ya muburete ime agachaka gonjoka reke buyueke ime bono ndo ko boringa omwana oyo ateye nyomba igotari yaro reke buyueke ime toji gokuna reke buyukeria tokanyora omwana oyo no akorete ki no ale toko moso korwo bono korwo roro omugambi okomobeka chipengo okomotebo na tuta tika tueresa ando na kiere nabo mpaso yu atanta nitege ntago tueresa kwenekya egekore ekeiga nomokonyi bw'omugambi wesa brocation ya Ikonge Peter Masese oyo otebire nigo ensemo yabo bayimugetie egetambokero yokumubwata umupasta oyo iga na kumuira wikasi gitaseni ky'abanyanyimbo twegeta tukorigereri na twarigereti kurusa mocha dakika 2 mpaka saa 3:30 final rende na rangi ya basikari bane tugaswa tukanyora buno abarime kuona rende ntwana tumwana umutungine ekona matabuga kuona abanye rende bakomugeri bagateba yaya oyo kanyora okorerwa yaya na bucha bonde bwitegeta bwabagaka ntwaburoje naike buyume amacha yo nasoete unasitere mbureria amatungi ora amatobe na amacha ara amatobe tukorigeri tukoraki kumubika chipengo na basikari mbali baikire kubechiro bakire tukamere station nonye nigo umubunge we county ya Nyamira Cherusha Mumanyi nigo akwana rero n'ubururu obonene kubwatikana negekore ekeiga ase akegikeria n'ekinguru kinene inga rero muna mwategerera kuri North Mugirango mwaigunga ne pasta nero yafikerero mwana mwategerera kaki ono yathi ngaibono tuguchi onye abantu bali bogosemerio konene bali tokorera batokonyera abana baitu nyana bunande bakoba mutari kwa bere bako molest the young ones bako rape the young girls. That was a girl of 14 years. It is so sad. Na mimi kama mama county leo hii I am so saddened kuongelea juu ya pasta. Aiga nigo Cherusha amenta na goteba nigo richi koritindi ribwenerete kuimokiwa ase mukagerwa oyoiga Igonda tukwa kambi ya mono ase ngenje bistege steni keria yekere babwate to mosajoria no aleime na inde bamekishwa omosajoria onyorire what the Lord says so abagaka mura na basoraire mwakonyora mosajonde na reke nyoro kureka inojo no inumweka karamo tebi nga mangana yegari motoni na inde komokora tole Kado mosaja na kore bo bweka manyinga mababwe kaide igo ayenganye kurwa ogenda komanyane timboli tiritero sana dali tije Mota komo tomo yamenya sakan Okwana chinga kicho muyega bugusira ebyombe wetrase okubabwatukera chiema naboigo gusira ebyewa asabasae ase okuba emepira naboigo chi uniform ase kenyoro kya bosyango imeye wode ya Bogichora ebunke ya West Mugirango nigo Cherusha boigo airire chinga kyechiga na gutuma amagomba ye abene ochase abakristo abakatoliki kubwatikana no kurara kwae
Pope Francis na kumurera buna omokoreri uyu uturetie amagima ya bange. Nia yote inaomboleza, na mimi kama mama county kusimama hapa leo nataka kutuma rambirambi yangu ya kipekee kutoka hapa Nyamira iende katika nchi yote mzima, kusema ya kwamba tuko na huzuni sana kusikia ya kwamba Pope ambaye amefanya kazi nyingi na pia ameweka nyota kwa watu, nyota ambayo itaenda kupatikana mbinguni, ametufanyia kazi na kuna roho nyingi ambazo zimekuwa saved kutoka kwa ile kazi mzuri ambaye Pope Francis ametufanyia. Kwa hivyo tuko na huzuni, tunalia na Wakristo wote ambao wanapatikana katika ulimwengu. Kinko reporter Getembe Nche Fatgad Isemba.